Сатабыл оҕо айымньытын дьиэтигэр Толлуман түмсүү 2015 сыллаахтан үлэлиир. Сылын аайы оҕолор сайыҥҥы лааҕырга туризмы уонна кыраайы үөрэтэр хайысхаларынан дьарыктаналлар. Ойуурга хайдах тугунан сирдэтинэн муммакка сылдьарга уонна тулуурдаах буоларга үөрэнэллэр. Вера Матвеева кэпсиир. Ванассалаах Игнат сэттис кылаас үөрэнээччилэрэ бэрт кыра саастарыттан Толлуман лааҕырга сөбүлээн дьарыктаналлар. Сайын ахсын лааҕырга төрөөбүт дойдубут кэрэ-бэлиэ сирдэрин билсэбит, айылҕаҕа сылдьар үөрүйэхтэри, дьиэ кэргэҥҥэ үлэнэн иитии ньымаларын иҥэринэбит, итиэннэ айар дьоҕурбутун сайыннарабыт дэһэллэр. Аан бастаан үөрэммитим страховочнай восьмерканы. Страховочнай узелларга хайаларга тахарга түһэргэ наадалаах быһыырга Бэс сааспыттан сылдьар этим, лааҕырдарга игин. Тыаҕа сылдьан бары бииргэ оонньооччубут, тэллэй игин хомуйааччыбыт, дьэдьэн игин, отон игин сөтүөлээччибит игин бары. Толлуман лааҕыр үлэтэ бэрт киэҥ ис хоһоонноох. Сайыҥҥы айаннарын түмүгүнэн Тааттабыт кэрэ-бэлиэ сирдэрин, ытык дьоммут үтүө ааттарын үйэтитэр открыткалары бэлэмнииллэр. Чымака сыдьыыппы зато Черкөөхө уонна тэйэр хайга сыдьыыппы буолуну. Таатта бээтинэн интириэһинэй ытык сирдэрдээх. Бээтинэн кыраһыабай, туунан историянан эмиэ интириэһинэй. Тэйэр хайабыт, маамантытабый хайабыт хадаайы, Чыркаҕа музейынан интэриэһинэй сирдэргэ. Толлумаҥа дьарыктаммыт оҕолор үөрэх, спорт бастыҥнара, армияҕа бардахтарына эт-хаан өттүнэн таһыччы бэлэмнээхтэрин бэлиэтииллэр эбит. Ааспыт сайын спортивный Якутяне республикатааҕы үөрэнээччилэр спартакиадаларыгар ориентирование көрүҥэр үһүс миэстэни ылан тураллар. Аны бу күннэргэ лааҕыр наставнига Тааттатааҕы лицей онус кылааһын үөрэнээччитэ Эвелина Антоева муус устар ыччат фестивалын финалиһа буолан үөртэ. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.